Sama-sama na naman po ang Team Pilosopong Turing. Meron lang isang absent, si Junior na mumuting-muting. Pero pinalitan ni Dodong. Ayan. Oops. Tabot na. Hop. Talo ka. O, inom mo. Shot mo yan. No. Talo ka. Okay. Okay. Oh, bigyan natin ulit ng laman, ha? Bawat talo umiinom. Oh, sige. Oh. Game. Oh, okay, Jack and Poy. Jack and Poy. Oops, talo na naman. Minom. Yes, talo ka eh. Bawat natatalo, umiinom. Okay, talo. Happy birthday daw, Kenneth. Yan. 28th birthday. Okay. Sige. Dali. Yan. Oh. Gusto pang makipag-Jack and Poy? Ayak pa ba sa Okay. Ito po, bagong kasama ng Team Pilosopong Turing, si Dodong Weting. Mag-hi ka muna, Dodong Weting. Ayan, may ebidensya pa. Dodong Weting, hi ka muna. Hi. Hi, yan. Bagong kasama yan. Yan, muli, ito po ang inyong lingkod, si Pilosopong Turing. Saan ang matanding? Dodong Weting. At si Alfonsong Gunting. Ayan. Itong tumalo kay Dodong Weting.